Hola, che ha'e Germán ha apostante TCD. Nderekoiha ni un guarani. La semana pasada che ha'ékuri pende pevota hag̃ua la tema kostidiarã. Ha la tema kostidiarã ha'e. Psh, márõpe upéicha japo si la tema oĩmbamo'ãi upépe. Jakuátu nde upéva opureteve hag̃uánte. Bueno. Mascotakuéra. Ogana 120 mil vótore contra 100 mil vecino-kuérape g̃uarã. Vecino mante ere upévagui. Che asesẽkuri nde videópe. Pobre vecino. La tema ko semana pegua ha'e la mascotakuéra. O la animalkuéra ja'e chupe. La animalkuéra ñandejoguaitei ñandéve. Peimo'ã'ỹháicha. La animalkuéra oke, ñande avei. La animalkuéra okaru, ñande avei. Ha'ekuéra omopotĩ la hevi ikũme, ñande avei. Ah no, upéva ndajejapói. Papel higiénico? Ha mba'éreko mba'e ndacheavisái anive hag̃ua ajapo. Chakeko idifícil jajedobla ha jajapo hag̃ua upéva che ra'a. Bueno, ndaha'éi tan igual. Pero iporã, porque la animalekuéra ojapo ñanderehe ndopytaporãmo'ãiva. Por ejemplo, ñande jajesaluda lája, ñande jajesaluda péicha. Ha upéi mba'e la pórte. Pero la jaguakuéra no. Ha'ekuéra ojesaluda hag̃ua ohetũ la hevi. Peñeimaginami ñande jajapóri upéicha. Sí, cierto, ñande ñañemopotĩ'arã papel higiénico ndaha'éi ñane kũme. Sí, che aikuaaramo'ãi. Ha upéi Garmendia. Ha upéi jefe. Ha upéi jefe, mba'eteko la familia. Ha sí, iporã la che familia, igusto hína ko'ág̃a ha upéi aturohóta hína peteĩ. Perdón. Puerquesa. Irrarove nde mopotĩramo nde kotýicha. Irrarove político honesto-gui. Irrarove michĩrõ ndojejuguáivagui. Bueno. Pende peikuaaháicha che areko heta jagua'i. Cuatro jagua'i oiko che sy rógape ha dos jagua'i oiko ápe chendie. Ko jagua'i porquería hérava Mimi ha ko jagua'i chalái Noa. Ha Mildo jagua'i porãite asy, okaka hikuái ikuenta hag̃uáicha voi. Okakánte oĩ. Mba'éichata ko mba'e iporãite osẽ tetĩ mba'e inetéa. Kakachénto. Ha ni ndopy'apýi chupekuéra. Oguapy tranquiloite ha upéi opotĩ. Oĩ sosiokuérante oguapy ha oĩ apotijýma. Ha'ekuéra la ibaño cualquier parte. Peñeimaginamína ñandérie péicha. John, ejagarra katu la nde mboka, jaháta moyve la oha jejukaite chupekuéra. Uy, mba'éiko pehyakuãva. Ah, perdón, kaka'imínte. Hechápa hína, ndajakakái cualquier parte tavyróko reikóva. Che jagua'i chalái. En fin, ha péa la video ko semana pegua nde gustáramo ejopy chupe ápe me gusta noñentendí mba'evete la che ha'éva. Primera vez echáramo ko videokuéra ha ndembopy'a jere, ani nde jesuscribí ko'ápe. La video ko semana gua imbykyve mba'éguimbo, pero che juruka ne'õmbaitéma ha ndaikuaáima mba'épa la ha'éta. Peteĩ abrazo nde costilla joka ha jejotopáta upéi. Chau, chau.